à la colombe. Colombe aux ailes d'or et sous la pourpre aînée, tu quittes les genoux des rois pour venir partager une humble destinée sous le simple voûte des bois. Tu fuis les cours au règne abhorré qui t'importune, où la foudre jamais ne dort, où d'un vent éternel l'orageuse fortune ébranle plus souvent le sort. Ah, viens, je te promets la source au doux murmure et l'ombre sous les feux du jour, et près d'un cœur enfant qui chauffe une âme pure, un nid d'innocence et d'amour. Bien, tu n'entendras plus ces bronzes que l'on traîne devant les nièces des Césars, et de son vif éclat la pompe souveraine n'étonnera plus tes regards. Tu verras l'humble seuil où les toits des chaumières, tout couverts de tes blanches sœurs, des agneaux suspendus aux grappes des bruyères, de l'eau, de la mousse et des fleurs. Tu trouveras des cœurs transparents comme l'onde qui reçoivent la clarté, ignorant cette langue à l'usage d'un monde où se voile la vérité. Des cœurs dont la colombe est le touchant emblème et dont les yeux sont le miroir, ou la simple vertu qui s'ignore soi-même est modeste sans le savoir. De longues amitiés, des amours purs, que dis-je? Ah, si tu cherches ces vrais biens, reprends ton vol. Par un double prodige, ils sont tous au lieu d'où tu viens. Changerais en vain de toi et de royaume, tes yeux ne trouveront jamais plus de simplicité, de bonheur sous le chaume que tu n'en vis dans ce palais. Là, le ciel a caché sous l'or du diadème des cœurs purs, des fronts ingénus, et cette majesté dont la grandeur suprême n'est qu'un voile pour leur vertu.